Live tayo kakabsat. I-double check ko lang ito'y fan page. Tulungan nak no ka Joel ito pa nakailaw-lawag na daduman parigan niya. Ano? When yung kayang-kaya yun, data? Yan, dani po. O, doktor. Dok. Good evening, Manong, Manang. Good evening, Apo. Dok. Di kita buyat ni doktor te edukasyon kat talagang aktibo ta. Progress betul. Ada problema na ako isilaw ko. Napay na. Aktibo mo ti presidente da di kada nang raw. So kung na dati silawan. Pagligi. Mabiling ko nga rin kano yung manong. Okay. Kakabsat. Na imbag kami iti kadayo iti ito may ikadwa nga rabi iti webinar ti Gumili Pilipinas may panggap iti ortografiya tayo. Kasi nga iawat ko man ti mikropono kay ni Manong Mario Tejada ti ag-lecture iti nga malen palubot mangyam amo ken kuana. Agsusurat iti daning sarita ken salaysay iti Ilocano ken Ingles. At nagpabuya iti Bukanegan ken Dallot. Pagkairamanan ti panagpabuya iti Dallot iti Cultural Center of the Philippines iti 2017. Apat sa dagiti salip iti panagsurat iti danyo ken sarita. Kastapay iti saribitniw. Dati a presidente ken agdama a mamagbaga ti Gumil Ilocos Norte. Dati a vice presidente ken agdama a direktor ti Gumil Pilipinas. Kakabsat ken gagayan Manong Mario Tejada para iti panagbulod ken silabikasyon. Ano? Okay. Ngam jakmet mabasa dati daddo mga parte na dito yung ti banda na ti Kanawan na ana dati kasat malingdan iti datoy kwatayo kasanono kaya datoy ini madi. Okay. So, nimbaga grabe tayo manen na kakabsat. No pa nagkikinablaw tayo di tayo ta chat itatay. Baliwat nga iyawat ti panang ti kablaw ko iti nimbag rabi kata kay amin. Dati dati na ipabagi kanyak na topiko kakabsat ket may panggap iti panagbulod ken silabikasyon.
panagbulod ko na tayo ngamin paset sa ti paset at talaga ti panagdakkel panaggarangay ti may sa pagsasao ti panagbulod panang build up na kay iti bokabularyo na ket baben iti atoy wenno gapoy iti atoy no antay maliklikan ti panagbulod kadagiti balikas ngagapo ti sabali a pagsasao. So mapantangaro din iti umunang slide ana yes sumarunong slide. Datoy topiko kabsat iti naibatay iti tarabay iti ortografya iti pagsasao nga Ilocano 2012 edition. Naipakita met ni Joel iti Kalman dati langana iti tarabay niya. Dati kati inaprubaran ti commission sa wikang Filipino KWF. So nga ada pagbatbatayan tayo talaga iti ortografya tayo. Dati panagbulod ada iti paganurutan 4.1 naging iti 4.5 kadati sila bikasyon masarakan iti paganurutan 5.1 naging iti 5.3. No adda kopya ti tarabay kada kayo kakabsat tarabay ti dati pang shortcutan di panangawag iti ati panakabiblia tayo iti ortografya. No adda kopya yo iti tarabay kakabsat mabalin nyo met nga isursurot nga ukraden tapno adadang makapag mabasa yung ano yung bag kaya adadang may ati panakaawat tayo. Next slide Ana. Dagiti paganurutan may panggip iti panagbulod. Di umuna na paganurutan pagtalina eden ti sigod apan nakaisurat dagiti balikas manipod kadagiti sabali a pagsasao iti Pilipinas nga awan ti kay Batuganda iti Ilocano. No ti pagbuludan tayo kadagiti pagsasao diti Pilipinas iti sabali pagsasao ti Pilipinas ket awan kay Batuganda iti Ilocano usaren tayo dagiti nga balikas. Pagtalinay din tayo. Kaskuma, iti sumarunong nga slide. Na mabaling ko kadngata ko ana. Sige, setlatan. Ay sige lang. Mabalin manong i-allow kayo nga ag-screen share. Okay, padayatab na nun di ka marigatan niya kanya pagpantay. Manong mabalinen. I-share Ipag- yung ta screen yun. Kiran tayo man, sa taasin tayo. Okay. You cannot start share while the other participant is sharing. Kuna naman. Okay, stop share ko manong. Sige, you try now. Okay. Adla tayo iti. Dagitoy pagarigan. Berkata iti dagiti pagarigan tayo dito, bueno, dagiti example tayo kanakit di. Dati manipod iti ibatan na pagsasao. I-screen share kayo pa lang mano, aong pa'y makita. Ay, umpay. Alright, wait. Ano nga naka-screen share? Screen share. Ala to. Share. Ayan. Okay. Pag ano na lang mano. Okay. F5. Wait. There. Tiyo mo lang example tayo ket dati balikas nga naadaw manipod wenno nabulod manipod iti pagsasaw nga ibatan. Vakol.
Dati ket tapar iti ulo anaramid iti palmera amar aramat alinong iti tudo wenno darang ti init kasla kalugong datoy siguro tajak met nakakita kit dinay. Ngem no usarente datoy no nakita tayo sa jay kadagitay ibatan ket kayat tayo nga iraman iti iti suraten tayo usaren tayo ti sarita a bakol. Kastamet datoy kung kunata yung rice terraces. No daduma ket ti awagan tayo ti tinatukad-tukad a pagtatalunan, no daduma natukad-tukad a pagmulaan ti ay akapagayan kung kunata no pa. Ngem sigon iti atoy umuna pag ganurutan tayo, usaren tayo dijay awag damet laeng pagtalinayan tayo ket awagan da dato iti payo wenno payew iti hugaw. So, hana race terraces, no di kat di payo, wenno payo to sa renteno ka. Pero sana natukad-tukad na pagtatalunan ko na medyo awkward, di jay ko, kaslahan nga na kitain no pa niya, di jay natukad-tukad ang pagtatalunan. Kastamet iti tibuli, manipot ti pagsasawa tibuli, dati kung kuna dati nalak, nga iso ti Abel anaramid manipod iti abaka. At diti kay batugan na kada tayo dito siguro dati ko na tayo nga ro den nawang kanoti may sabanag makita iti lugar tayo as lala narigat samit nga narigat met nga ikan tayo iti balikas kay papanan na. So antemit nga aga awamit ti abaka dito yan tayo antemit aga babel ti abaka ngem dagiti tibuli aga babel dati abaka nga wawagan dati tinalak. Ket no sarentay dato iti inte panagsurat, bulo den tayo di jay balikas da ket reteneren tayo wenno pagtalinen tayo. So di jay ti umuna paganurutan iti panagbulod. Ngem kunana ditoy masapol laglagipen tayo at kanyaw nga iso ti may sa balikas nga igurot at kahit nasa ket sala para iti seremonya. Dati ket ti nagbalinen a paset ti lexicon nga Ilocano kunana ditoy ket may sursuraten a kanyaw. Adu dagiti sarita kada nobelan iti bannawag nga makikita tayo atoy balikas a kanyaw. Akas ita ti panakaisurat na ta iti Ilocano. Ngem isurat tayo ti Ilocano atoy surutan tayo di paganurutan 2.5.1.3.1 kunana anati kayat na anati ibagbari di nga paganurutan no adda kada kayo di jay kopya ti tarabay ibagbaga na atoy dati suruten iti panakaaramat dati dagiti diptunggong IA, ya, IE, uno ye, IO, IO, ada kay sa dati dedimba ni Joel di Kalman nga kunana ngano ti sarunwen laket sarunwen di diptunggo ket pauni kunana di Rabii sukatan jay I iti Y. Iso nga ano medyo na kuat. Datoy saan gayam nga di jay. Diptonggo ti osaren tayo ti iso nga kanyaw kunana ti taros-taros nga panlakai sarita na. Saan nga Y. Nagriro ak tatay iba tatay dispensarin nyo. IA kasta ti bagbaga di jay paganurutan 2.5.1.3.1 ti may ikadwa paganurutan iti panagbulod iti balikas so ati kunana nga usaren ti katukad na balikas nga Ilocano
dagiti gangan na et abalikas. Gangan na eten, dagiti sanin nga naggapo dito sa Pilipinas. Pagarigan tayo, role. Anya ti kay batugan na iti pagsasawa tayo datoy rule. May isang English word. At dati kay batugan na kada tayo nga sa paganurutan. Kaslala di gito rule ito yung titarabay paganurutan ti kay batugan da iti pagsasawa tayo nga Ilocano. Dati met narrative salaysay no pay ado dagitay mangususar meten ang nangrona iti academ ngano narrative kuna dagat naratibo kuna da. Nyam adamit ka ibatugan na abalikas dato iti Ilocano. Iso nga nasaysayaat no iso met lang ti usaren tayo. Exile. Adamit kay batugan nato iti pagsasawang Ilocano. Paing. Iso nga ati kunada no paano self-exile kunate kuma napan nagpaing kunate met no ka. Yung no exile nga forced exile impaing da kuna kaslagan ni Apo Marcos idi impaing da jay Hawaii. Natoy may isa pa yung example dito ay bill. Ato kitay bill nga saan niya datay kwarta Yan kitay bill nga i-submit na jay Kongreso, Pinoy jay Senado, tap na nagbalin alinteg. Ano ti pangawag tayo kada gitoy? Iti Ilocano, ada kadi kay batugan na, ada gakat kuna tayo. Gakat. Ito may training, panagsanay, ket ti exercise, adamit kay batugan na, kada tayo, panagwatwat. Iso nga no, adalakit kay batugan na, dagito nga gangan na abalikas, usaren tayo di kay batugan na itiloko. Saan tayo nga agbulod? So iti sumaro no babaen ta apay ngamin nga saan tayo nga agbulod kuna babaen iti atoy maliklikan tayo iti panagaramat iti hyphen no kuna tayo Ilocano parangtay. Slala ko man katik kami natin makalingid ket makalingid natin picture ko to kati no. Pagarigan dati maawan no kan di parang tay iti no tiyo sarento kat ag training ay no sarento iti ag training i-retain tayo i-maintain tayo di sa nga English at training adda pelang parang tayo na no ka dito no sarento iti kay batukan na iti Ilocano ag sanay awanti parang tayo na kastamet no adda di kitay paipos when no ate suffix kaslala kumaita ito'y ag-training da no daduma kiti adu amin unay ito'y parang tenan maka riro wendo saan nga sa iti panagkita so nga nuko na tayo agsanay da di ka di awanen ti sawsawirtin tayo panagkita ken maka-save tayo iti karakter ijay ta panagsurat tayo. Kas namin iya ag-bake danto. Agurno danto. Ngem ngamin no maminsan no kunate ti ag-bake ati bake iti saan lamit nga dijay panangiurno ti kayat nga sawen no pati bake ngamin anya. Iso nga siguro no daduma hantay mabaling nga usaren akas nga kanayon datoy agurno akas kay batugan ti agbake iso nga mapilitan tayo no kan nga mangusar iti dayjay bake met la mismo
manteneran tayo when lo pagtalinayan tayo jabek adan to ti kwadita adan to ti may sa paganurutan ijay ududi na. Nalawag nga tamat lang ti panangi discuss ko no panangi palawag ko kapsat. At dapat kita duma dito nga example ag research ada kay batugan na iti Ilocano ag sukisok. Nag-shake hands, nagdinakulap. Nag-lips to lips ano ti ko nato nagbisong na nagbisong dano kaya tingi pandijay suffix nga da nag-exercise da kung tayo mabalin na agwat-wat da. Naka-save tayo iti character nang nangrona dijay ijay parang tayo no ti hyphen. Ti sumarulong paganurutan yentay kitain tata pag inadala ni sotoy digitay paganurutan iti panagbulod iti balikas nga Espanyol. Kunana dito yan ti umuna paganurutan isurat dagiti balikas akas mayayon iti abakada ngem suruten ti paganurutan 2.5. Anang amin ti kahit nasa wen datoy abakada no kunana mayayon iti abakada kunana. Dahita kiti makita tayo dito inti umuno na paset ti tarabay abakada kunana kiti dagitoy talaga kabukbukodan letra ti pagsasok tayo nga Ilocano. At dati 20 kunani jamo no na i-mention ni Joel di Rabii na da 20 letra iti abakada Ilocana. Dagitoy dito yan. Abakada ega ha ila mananga u para sa tau waya. Makita yo nga awan digitay letra awan digitay letra nga C, F, J, N, Q, V, X, Z. Iso nga no kunana dito isurat digiti balikas akas mayayon iti bakada hante nga roden nga usaren sukatan tayo digiti letra V, C, F, Q kasyay. Yam surutan ti paganurutan 2.5 kunana. Dati paganurutan ti 2.5 ket may panggapmet lang kay itay diptonggo. So no isurat tayo kas parin digiti adtoy. Vokabularyo kunana ti panangisurat tayo kan iti Ilocano DJ V agbalin a letra B as in boy JC agbalin a K ket suruten tayo ti DJ diptonggo iyo kunana jay udin na vokabularyo IO kastamit ti telepono awan lukan DJ F sukatan tayo ti F iti P agbalin a telepono imbes a telepono. Dahito met balikas a selebrasyon kung nada pa din di mes krami ti Spanish di high school ken kolehiyo kami ket celebrasyon kung nada kati mapilipit lalo dati pilipit dilak. Isurat temet a selebrasyon. Sino katantay gijay C iti S. Makina DJ QU nagbalin a K. When jay Q kung nakumagid din nagbalin a K. DJ UI
salaysay ano na ilawlawag ni Joel edi rabi manen nga awan natoy kuan kas latay agbalin niya ay lang ganen may kat ijay EU. Psikolohiya jay G nagbalin niya H. Universidad jay V nagbalin B. Kas mayayon iti abakada. Familia, pamilya met nukan. Di sumaruno ditoy paganurutan kunana dagiti kano na bulbulod abalikas nga Espanyol nga adan iti letra E. Pagtalina identi E. Dato iti ado ti pagririruan tayo no daduma ado iti makikita tayo riro. Kas lala iti daytoy estudyante. Dagiti duma isurat na nga estudyante. Sigon iti panang balikas no kata may iriro da siguro iti jay panagbulo iti jay panang balikas iti Ingles. Student kung natin ngamin no iti Ingles. Hindi Espanyol, estudyante. Ken gaya malay ko adati reglamento iti gi-translate ken bulo din kun umun-una kanon ko ngamin di jay Spanish nga pagbulodan tayo kesa di jay English. Kastaman na po Joel din amin. So, estilo, saan niya estilo? Espirito, saan niya espirito nga IS? Dati struktura pa iti may isa nga kanayon nga sa bali ti mabasbasa nga kwa dati nga panangispel dano ka to ti panangispel dano kanda dumaket struktura IS TRA K TURA struktura. Ngem dati ko natayon nga munula nga pagbuludan tayo ka dijay Espanyol. Estruktura, sanya estruktura. Desgracia, may sapay dato disgrasya ko natayon na disgrasya. Ngem sigon iti ato yung paganurutan desgrasya. Agtalina dijay letra E nga binulot tayo iti Espanyol. Espesyal, sanya espesyal. Ket kadagiti nabulod na balikas ng Espanyol nga dlan iti O, pagtalina den met ti O. Dati manen, ti may isang nga kanayon tayo nga pagririruanan. Kusina, agtalina dijay O. Saan a kusina? Ti Tagalog ket KU ti usarenda. Kusina. Cortina, kastamay. Ore da tayo, ado ti mga spelling nga KU. Ngem, segon iti ato yung paganurutan, pagtalinet tayo dijay letra O. Iti politika, awanti. Ngem, adadala tamad. Sana politika nga? Politika. Saan nga yu? Opisina. Saan yung opisina? Tradisyonal. Sana tradisyonal. Kuryente. Dito pa, iti may isang kanayon nga mapagriruan. Sana kuryente. Tornilyo. Ket tayo nga rod, paano daduma, kanayon nga mariruan natin kumpadre. Kumadre. Ado kada tayo timang mususar na kayo. Ngem, soroten tayo at yung paganurutan, kumpadre kayo. Kumadre kayo metlaeng. Kadagiti nabulod a balikas, dati tayo sumaruno nga may kapat nga paganurutan, iti panagbulod iti balikas ng Espanyol. Kadagiti nabulod a balikas ng Espanyol, nga daan iti O, anapasarunuan iti N. O, anapasarunuan iti N.
Pagtalina eden ti o ngem. Ti n agbalin nga m. Dati manen ti maysa nga pag ririruan tayo no daduma. Konferensya kunana iti Espanyol. Iti Ilocano nusurutan tayo iti nga paganurutan kumperensya, KO. Ano, M lukahan niya N. Hana konferensya. Confesar, kumpesar. Konfiansa, kumpiyansa. Confidential, confidential. No confisca, kumpiskame. Kumpiska. Conforme, kumporme. KOM. Comfortable, komportable. Siguro ate nalakate nga ako ate hantay unay nga agriro siguro gapot no minsan gapot kanayon tag English comfortable kanate nga minti English no ba. So nga nalaklakatay nga isurat akas iti ata. Convention. Ti panakaisurat na apo ket convention. Convento. Convento. Dati tata. Kadagiti met nabulod a balikas nga Espanyol nga dan ituuni nga NG. Ang kasla kasi kuma. Ti letra nga N iti Espanyol ket mayebkas kasla uni ti NG. No kasaruno na ti letra Q. Kaslala iti conquista, conquistador, bangkete, conquista, conquistador, bangkete. Ngam no nairuam ta kami basbasa iti English ket conquista ko na tayo. Ngam gayam ket ti kasla the sound na nga NG no kayay panakabalikas na conquista, conquistador. No ti en ket sarunwen na ti letra C nga da kasaruno na apauni ken sila ba nga A, O, U. Kasi ti karbongko, karunkula, bangko, konkreto, conclusion. Kastamet nga dati sound na nga NG no jay N ket adda sarunwen na G. Akas iti anggulo, diptongo, engganyo, anghel. Adda di jay na ket kasano nga ron ti panangisurat tayo. No surutan tayo dito paganurutan no pagbalinan tayo nga Ilocano wenno buludan tayo digya nga pagsasao. Dijay NG, dijay N iti pagsasao nga iti balikas ang Espanyol ibagyan no kwanti dijay dijay letra nga NG. So nga no conquistador kuno tayo isurat tayo met na kasi di pa nakibalikas na nga conquistador. Surutan tayo met lata dijay abakada nga panagisurat dijay C balin nga K, jay Q, balin K. Conquistador. Anggulo. No ngamin no balik senta iti Ilocano dito ket ti kwa slala angulo kunanan lukan. No santay nga ikan iti dijay kunanan nga ibagyan dijay sound nga dijay when dijay letra nga N ibagyan no kanti NG. Iso nga mainayon di jay NG. Jay bueno ison ti mangirepresentar iti N kung nakumakit di jay NG. So nga agbalin niya ang gulo.
O hantay no kanya agriro nga mangbasa, mangbalikas. Anggulo. Engganyo, adamet na jay N, nagbaling niya NG. Engganyo. Jay engkantomet, kastamet laeng, jay N, nagbalinan niya NG, engkanto. Nalaklaka baliksen, di ngamin? Kasat pa nagbalikas tayo iti, ken pa nangisurat tayo iti Ilocano. Jay anghel, suruten tayo ti abakada, jay G, nagbaling niya H. Ket dete N, irepresentaran nen di jay letra nga NG. Anghel. Palagip, kunana dito eh. Dati kiti urisakmet nukat dia ket anang arudeng kuna jay kasunod ti spelling ti bangko nga kahit nasa ket bank iti Ingles. Ket adamit bangko nga ti pagtugtugawan. Kunana dito ti balikas sa bangko iti Espanyol ket banko. Banko iti Ilocano. Tapno may gidyat itatay bangko pagtugtugawan tayo uno pagiddan tayo pa no datuma. Yay bangko nga Benz iti Ingles. So, laglagi pa niya di jay apo. No kahit tenga sa wengket napan ijabang ko jay bank no kati kahit sa wen. No bangko may surat iti bangko kahit nasa wen tay pagtugtugawan wenno tay paguldagan. Mapantayo manen iti sumaruno. Kadagiti duma balikas nga daan iti NG saanin anas kanya kabil ti may kadwa G. Sana nga tapno makainot iti letra no di kat tapno mapadaras pay ti visual apan nakabigbig dagiti balikas. Kasi ti Ingles, dati pagsasawang Ingles, ni kampay ti G, kaslala madipay ket ti langanan. So nga Ingles lata, awan ti additional nga may nayon G. Kastamit ti Kongreso. Ore pa jay kunano dati visual pa nang kita ket hantay makariro no kay no ada jay may sapay nga G. So nga Kongreso lata. May isa nga G laeng. Tenga Roden Domingo. Nyam no mapagbidutan baliksen ang nga TNG ikabil ti letra G kalpasan ti NG. So yeah, anggulo, diptonggo, tatan, dati Domingo. No Domingo kuna tayo, adamit ket dati nasa otay, no proper noun, iti saan niya mabaliwan. Nagan ti aldaw ti balikas a Domingo. Capital D. Ket may salaeng ti Gina. May igidyat dato iti Domingo akayat na sa wen lawas kasi ti maka Domingo. So no ti kayat tay kayat tay ibagay di suratin tayo ket Domingo nga dati week double G no ka. Domingo, maka Domingo. May sa Domingo. No kayat yung metenaket usarin nyo lang yun, lawas, no makalawas kasi niya. No medyo hanyo kahit ng usarin, di dyan makadomingo at hindi pa ket unay. Di may kanem paganurutan, ito yung panagbulod iti pa balikas nga Espanyol, kunana, dagiti ebkas, wenno silaba, nga dan iti unit iti H, no may surat iti Ilocano, isurat tayo, di, sukatan tayo ka, pagbalinan tayo nga H, di dyan. As pagarigan, antolohiya, no isurat tayo iti Ilocano, jay G, nga no basahin tayo iti Espanyol, kat hiya ko na naman. O di sukatan tayo iti H, antolohiya. Estrategia med na H. Kolehiyo kung natin met.
JC nagbalin ake laglagi pentay lata te may panggaptay panangisurat na usaren tayo ket abakada. Juez DJ J agbalin nga H. Region region nga ada H na. When sukatan tayo GTH. Privilegio kastamet sukatan tayo met DJ GTH. Prestigio with H. Prestigioso ano siya H no ka. Kasanomit nga rod nagitay balikas iti Ingles nga bulbulodin tayo. Dagiti balikas ang nabulod iti Ingles amang rugi iti S ken may sapay a pauni may isurat nga IS. Iti muna sila ba tinabulod a balikas. Kas pagarigan no schedule bigat ko na nato ikati mangrugi ti S ken may sapay a pauni. Ana dijay S sa C, CH. Anat kasunod pa ng spelling tayo ti Ilocano, IS, schedule. Saan nga schedule. Sport. Diyan sound na kami, sport. Kanana, IS met ti panangisurat tayo ti Ilocano. Standby. Standby kung natin ito ka. Ang standby. Standby. Story. Istorya. IS. Dato ikati masansan nga mapagriruan. Pagkita na duma, istorya ko na da. ES. At dimet ko nam tatay nga muna nga pagbuludan tayo kat datay pagsasaong Espanyol. Dati na bayag ba si Daddy pa nagdidiskutir mi iti messenger kada Apo Joel Manuel, ni Apo Cles Rambaod, Apo Roy Aragon. Sapsapulan may tinagkapuan na dati balikas nga istorya. Mapang kami iti Espanyol, samet nga met istorya kwento gayam no kwento ko natay iti Espanyol iso ata ti story iti Ingles wenno istorya iti Ilocano. So tinagbuludan tay nga rod iti balikas nga istorya iti Ingles story samet a kwento di Tagalog agad kwento ti binulod da di pagsasaw ti Espanyol. So story the S ken may sa pauni T iso nga ti panangisurat tayo ti Ilocano istorya. Stamet ti scholar. IS scholar. Scout. No, datay S ken C met di jay mo na ti pangrugyan na jay balikas ti Ingles. So scout. Score, IS. Skit met, IS. Dagiti balikas ang nabulod iti Ingles. Isurat dagito akas iti panakibalikas da iti Ilocano, ngem nasken asuruten dagiti paganurutan iti singin a paaweng. Kunana. Pagarigan, scout. Iti panakibalikas na out. Scout. Sanya scout. No kami no DJ ISKAU na di sinarita ni Joel idi Rabi ti pan nakabalikas na DJ no nagabay ti A ken U kunana ket aot no ka ay AO no kan saan nga so scout nga AW so katantay jayo iti W scout
kita enti paganurutan ko na to 2.5, 0.2, 0.3, 0.5, 0.2. Damit dito yata Biblia tayo. Bagbaga na dito 0.2. Yan man. .2. Datoy. Nupay kasta ko na kadagiti na bulod a balikas manipod iti Espanyol saan nga iti Ingles diptonggo ti ayo. So no iti Espanyol ti pangbuludan tayo diptonggo jay a can you ayo nga gabay. Ngem no iti Ingles nga rod saan a diptonggo atoy. So nga sukatan tayo diyo iti W Scout. Kastamet ti flashlight. No spellingan tayo iti Ilocano, flashlight. Why? No pati usarin tayo saan a flashlight. Dati manen diniscuss ni Joel D. Rabida ta. AI. Armalite. Sa Armalite nga why? Saan nga Armalite? Initial. Saan nga initial nga why? Prosecutor, kastamet, prosecutor, KIU. Tricycle, TRAY. Saan a tricycle? Rating, REY. TING. Saan a rating nga EI? Saan no iti Ingles, dagitoy kat saan nga diptonggo. Daduma pa'y apaganurutan may panggep kay iti binulbulod a balikas. Umuna, pagtalin na eden, tisigod a panakay surat, dagiti balikas, manipod kadagiti gangan na et a lengguwahe, no, makatikaw ti panakay surat, dagitoy iti Ilocano. Kaslala kuma, iti bouquet. Sana bouquet, BUKEY. No, damdamo makitain niyo natin, no, damdamo matal Japan nato bouquet nga BUKEY ket anang atagatoy kun tayo Iso nga tapno nun na santay nga mariribukan amang kita mangbasa nga ito nga balikas kusarente lang inen. Bueno, digi jay ang basa kay jay sunurat tayo sana mariribukan kusarente lang inen jay bouquet. Natawo meti kay batugan na may sa balikas kada to Okay. Chewing gum, samet at chewing gum na alas paket at kitayan na yun. Makatikaw na alas pay. Jaywalking, na karkaro man na yun. Jaywalking, kas lalamet la inchi kain. Exit, saan niya exit niya, EKSIT. Shabu, saan na shabu na SIABU. Nato lang nga roden, balay. Akit adalang, handamon nga, baka, ano nga tato, may samit lang nga iling nga kas bimbalay, kung nadano ka na. So nga, isurat temet lang, kasi pa nakisurat na iti Ingles. Balay. Lock. LOCK. Saan LAK. Lock. No lock, di mo pa ambo di awane ang pulos pamalpalat pata mo no anat kahit sa winatan LAK. Ay itata lockdown. Lockdown saan lockdown niya LAK DAWN. Handa nga mawatan datan no kasat pa nang surat tayo. Face shield kasanawat pa nang surat tayo iti Ilocano no kahit nga Ilocanization dito. Face shield. You know, face shield. Surat tayo na face shield no ka pagtalin na yun tayo di dyan English nga malikas. Blog. Nagite vloggers. No blog kung natin natinagan. No BLAG. As lala limagapak.
natinag, nag-vlog. So nga, usaren tayo latan di jay BLOG. Okay? Pantay ti sumaruno. No sana sigurado iti katukad dagiti balikas manipod iti Espanyol ken Ingles. Buluden ti original daytoy iti Espanyol sa isurat iti Ilocano. So ata ti bagbaka tayo. Kaya't namet asawen daytoy ano addaan mararamat abalikas ang nabulod manipod iti Ingles a katukad ti balikas ng Ilocano isu daytan ti maaramat. At toy dagiti pagarigan. Dialogue. Iti Espanyol, dialogo. Iti Ilocano, dialogo. Kasi panang balikas tayo kadi. Dialogo, saan siguro? At ano dialogo, ket di AYA kumatata. When no, dialogo, ikantay di na saan? DJ, dialogo, nga, no sarti diptonggo, dialogo. Priority, prioridad kung natin may no balik sente no kanda dumakit prioridad talaga. prioridad. Triangulo kung natin met iti Ilocano dati kunakta tayo di N nagbalin niya NG. Chemical iti Ingles no buludan iti Espanyol ket kimika medyo makatikaw isu nga usaren tayo dijay usaren dijay Ingles ket chemical no pati panangisurat tayo iti Ilocano. Column iti Espanyol ket kolumna kolumna iti Ilocano dati medyo kuno ka ket aday di broadcaster dito sapet hanak makabasol. Ada broadcaster dito lawag nga dati kunana ket binatog a kapanunutan kunana opinion column. Binatog a kapanunutan. Ket no kunate nga rod agsursurat isuna iti column ti pagiwarnak kunate agsursurat iti binatog iti pagiwarnak kunate nga rod no ka antay maawatan. So nga ti usaren tayo ket column. Masansametan niya usaren tayo ta. Kaslala ilangkin kunate kuman no Tagalog ket inala tayon apaset ti lexicon tayo atoy column. Digiti reglamento no paganurutan. Kita ket reglamento bimuludak iti pagsasao nga Espanyol. Maminsan ket hantay nga maliklikan talaga kasla awan inti panunot tayo pagamulata maiyep kas tayo. Ti hintay digiti buludan nga pagsasao balikas. Ti paganurutan may panggap ti panakaulit ti umuna nga ebkas wenno silaba. Kadagiti na isurat iti Ilocano a binulbulod po na balikas at ti umuna nga ebkas na mangrugiti singin a pauni. Gibusan ti maysa a paaweng a vowel. Dua a konsonant ti pangrugyan na ket ti paggibusan na maysa paaweng. Kas kuma iti cho, TSO. No maulit ti umuna a silaba ti po na balikas kas pagarigan iti cho iti tsokolate kun anadtoy ti umuna a silaba ti reduplikasyon karaman na ti umuna a pauni ti K yung may kaduang ebkas wenno ti silaba apo na balikas apo jay tsokolate kun ana no ag reduplicate tayo may iraman di jay umuna
umuna pa uni wenno umuna a consonant idijay yanta second syllable wenno jay may kadua a silaba may kadua nga kas. Dati pagarigan ditoy tsokolate. No umininom ti tsokolate dati anak tayo kuna tayo ag tsokolate. Kita nyo na iraman dijay K dijay umuna letra no pauni iti jay may kadua a silaba ag tsokolate hanya ag tsokolate ya slamadi no ag tsokolate inayon tayo dijay muna pauni trabaho timet panangi surat tayo ko atoy ag trabaho dijay muna silaba na yunan tayo umununa pauni yun no letra jay yanta sumaruno silaba drawing ag drawing ag draw iti duman ako ag drawing kun adang adang no balik sen tayo ag drawing kastamet ti panangi surat tayo uminom tayo basit apo nagmagati karabukong mapantayo iti sumarno paganurotan kadagiti na isurat iti Ilocano a binulod a puon a balikas at ti umuna sila bana may balikas iti uni a pauni kas iti try wenno x ek ik no maulit ti umuna sila ba ti puon a balikas dagitoy na iti metlaeng ti umuna nga epkas iti reduplikasyon kas pagarigan no dati ko na tayo try no ti awing na ti try tricycle no agulit tayo kuna tayo ag tricycle sumit lang dijay first silaba umula silaba excursion ati EKS agex excursion examen EKS ay may isarita nga minati kat examen kung natin hanya examen so anang arut ulitan tayo dijay agek examen exagerado ti manen awing na kat dijay ti umuna kat dijay EK ti umuna sila ba EK exagerado so nulitan tayo di dyan metlaeng ti ulitan tayo naka exagerado okay mapantay ti sumarno tapno santay marabian kadagiti binulod apoon a balikas iti Ingles a napagtalinaed ti sigod apan nakaisurat na kas iti shampoo ket ti umuna sila ba na agtunged iti pauni jay maudi kanong letra ijay yanta sila ba ket pauni no consonant kas iti siyam may surat ti umuna sila ba iti Ilocano siyam S-I-A-M dijay sound na Ilocano tayo siyam ken madaan iti parangtay tinagbaetan dagiti balikas ng Ilocano ken Ingles. So no shampoo, agsyam-syampo kunatay no ka. Siyam S-I-A-M. No germinate, germinate. No tricycle, try T-R-A-Y, taiso ti panaka ti sound na, tricycle. Excursion, excursion. EKS met lang ti ipantay jay Ilocano portion na.
examine, agex, examine. Computer, agkom, computer. Ilocano, Ilocanized, ipang nakaisurat na. Ti sumaruno, panganurutan, kadagiti binulod apuon abalikas iti Ingles, napagtalinayad ti sigod apan nakaisurat na, nyem, aglasat iti panagulit ti umuna nga ekkas na, may surat ti umuna nga ekkas iti Ilocano ngem, may silpo ti umuna pauni, wenno uni ti pauni. Ti may kadwang ebkas ti balikas nga Ingles. Ken madaan iti parangtay. Iti nagbetan dagiti balikas nga Ilocano ken Ingles. So, nati kuma duty. Duty. Ti panang sound na dyan, ju. D-I-U. Yan nayon tayo di jay umuna pauni. Ijay umuna pauni, ijay yanta second syllable. So, agjut, ijay parte ng Ilocano, agjut, A-G-D-I-U-8, D-U-T, sa parangtay, duty, nga Ingles. Dati met photocopy, kuna na ito ngayon, dati when no uni ti pauni. Dati di pauni, when no uni ti pauni. So, dati photocopy, jet PH uni ti kaslala ko kami ya te kuna ni Joel nga nalagaan niya pauni. Okay, kasi sa photocopy. Yan no isurat tayo iti Ilocano nga i-retain tayo DJ English nga kana nabuludan tayo DJ English balikas ti panakaisurat na nung ket agput photocopy tao met ti after agput kun natay kumang Muhammad agput photocopy no xerox met agser xerox kun natayo ser nga SE no kada au met ti X iti abakada. Agser, Xerox, S-E-R. Iti panakisurat, iti binulod abalikas, abuklen laeng ti maysa nga ebkas, wenno sila ba. Isurat ti panakaibalikas na iti Ilocano, ti umuna adwa, wenno talo a letra, iti balikas. Sa garamat iti parangtay, wenno hyphen, iti nagbetan ti Ilocano abalikas, ken ti Ingles abalikas. Kas pagarigan, jeep, jeep, ti sound na iya ti DYI, yay jeep, DYIP, kasla jeep. So, no, buludan tayo, kat isurat tayo, jay, Ilocano portion na, G, kuna na, DYE, jeep, G, jeep. Diyos, agdiyo, agju, Diyos, agju, Diyos. D-I-U met lang yay, A-G-D-I-U. Clone, agklo, clone, K-L-O. Yamet dry, nakadra, dry. Drive, agdra, drive. No sex, agse, sex. Yan no, yanta, no ti aramidan tayo kat learning materials para ubing akit hantay siguro nga gusto sa rin natin ya malaksid lang ano mangisuro tayo iti sex education malawen no gito ubing nga babasit adi pala makaawat saan ti sumaruno iti panakaisurat met dagiti po nabalikas nga Ingles nga dani ti pangrugyan as hingin na pauni ken mangrugi dayto iti S. Sa glasat dayto iti panagulit. May surat ti S akas IS. Sa mapagtalin na ed to original apan nakaisurat ti poon abalikas.
So, no, kung tayo, scan, no, agis scan, kung natin kuma, Braille! IS. Ano pa? Braille, sandali nga! Slow motion, agis slow motion. Naririnig ako. Snow, I-mute mo. I-mute. agis snow. IS. Split, the sound na namin dyan, split, is split. IS. So, no, isurat tayo, agis, na IS, split. Spray, agis spray. Spits, agis, spits. AGIS. Sa spits. Mapantay ti sumaruno manila panganurutan. Nagiti balikas nga daan iti digrapo. Ti digrapo ket grupo ti dua ngagsaruno a letra a may salaeng ti unida. Kas kuma, nagiti balikas nga Ingles nga gibus iti city, letra C ken letra T, ti city ket agbalin ake no may surat iti Ilocano. Dati pagrigatak no kabaliksan iti English mi iti kolehiyo diket abstract. Kunada abstract. Ngem ti panagbalikas ko no ket abstract. So iti Ilocano no baliksan tayo abstract. Jay city agbalin a K ti panang isurat tayo ka abstract. Jay connect KONEK. JCT na sukatan iti K. Timet contact KONTAK. Manen JCT na sukatan iti K. Sapay ta nalawag apo niya. Pantay manen iti sumaruno. Kadagiti met nabulod a balikas amang rugi iti CH at dati talo awagas ti mabalin nga ipakat. Pumuna. Pagtalin na eden ti dati apan nakaisurat da. Kas pagarigan, chunks, pineapple chunks. So jay chunks latan ti isurat teno ka. No, surotin tayo atoy. Umana nga wagas. Chat, chat metlang, CHAT, saan ati SAT, chat, chips, CHIPS metlang, chess, apay TIES, kung natin ka ti chess, no na rin nayunan iti akit chess anuan, no saan, surat telatakas, chess, pagtalinayan tayo ti dati pan nakaisurat da. Charger kastamet. Chimes. Pagtalinayan tayo iti dati apan nakaisurat da. Ti may kadwa awagas apan ang isurat tayo kada ti CH. Sukatan ti CH iti TS sa isurat iti Ilocano. Kahit nasabi na isurat iti Ilocano ko na surat surutin tayo datay abakada. Awan na kitay F, awan na kitay V, awan na kitay Q. As pagarigan, chinelas. Chinelas. So katanta JCH iti TS no ka, chinelas. Chapter. TS met lang ti sukat tayo TCH, chapter. Chart. Chart, met lang, TS. Chocolate. Chocolate. TSO. Rancho. Rancho nga RANTSO. Rancho. CH nagbalin ang TS. Cheque. DJ cheque, CH nagbalin ang TS.
Yung dati ko na tayo, dati pa nangisurat tayo ng Ilocano, surutin tayo atay abakada. So, jay Q, nagbalin a K. Mancha. Jay manen na CH, nagbalin a TS, mancha. Plancha. Kastamit laeng, plancha, TSA. Kutsilyo. Kutsilyo. Nagbalin na TS, jay CH. Yung manen, sinurot tayo manen datay mununang paganurutan, ngay surat tayo iti abakada. So, jay C, nagbalin niya K, jay LL, so di jay inusar tayo tayo LIO, Lyo, kutsilyo. Kutsara, jay manen CH, nagbalin at TS, jay C, nagbalin at K. So, nasurot tayo, di jay muno na nga paglintegan. Wino paganurutan. Di may ikatlo, awagas sa panaka lo nga ramaten tayo, lo buluden tayo datoy digiti balikas nga da CH na iso ti panang sukat iti K ket isurat iti Ilocano. Abakada, suruten tayo ti abakada Ilocano. Ilocana. So, no machine kuna tayo, sukatan tayo CH iti K, agbalin a makina. Jay scholar, agbalin a K, jay CH, di met S, natin mo naman yan nga napagandurutan tatay, agbalin niya, numangrugiti S, kung natin iyak tay, agbalin niya, ay no kaya ko di jay pangrugyan na, scholar, chemical, napan K, nagbalin a K, di jay CH. Ket di met C, jay ang takal, nagbalin a K, akas panangiyayon iti kitimununan nga naadal tayo pagandurutan. Champion, jay CH, nagbalin a K, kampiyon. Apay nga saan at champion, TS. Dumay ti dagiti papapanan dagiti lalaki no ka kaket wow kunada champion ti bagbagina de jay kunada no. Nyem iti formal na panangisurat iti Ilocano ti champion ket KAMPEON kampiyon. Dagiti balikas nga dan iti dati ti maudi nga paset dati panagbulod. Dagiti balikas nga dan iti SH, dagiti letra nga SH. Nasaysay at napagtalin na eden ti original apan nakaisurat dagitoy. Tapno di maulaw ti mangbasa, malaksid kadagiti balikas ang nagbalinan a paset ti lexicon nga Ilocano akas iti shooting ken shampoo. So pagarigan, shower, hantay nga isurat akas SIAWER, hala shower. Kudigat pagtalin na eden tayo tanda ito'y shower, SHOWER. Akas palagisurat da, iti pangbulbulunan tayo nga pagsasong Ingles. Kas tamit ti shop, samtang isurat akas SIP. Yung pagtalin na tayo lata di jay, dati may spelling da iti Ingles. Workshop, showcase, shuttle, scholarship. Noon pa kung natin no kaya scholarship kat scholar kung natin yung scholar ya. Yung kasla madidi scholarship. ISKOLARSIP, scholarship. Kaslala saan niya napintas. Yung dati ko na nato yan, no, nagdagitay balikas nga binulod tayo kat
nagbalinan na pa sa tilexicon ni Ilocano kasi iti shooting, alawen, kana internet ang mabasbasa dito yan, o sa renta yung ti shooting, S-I-U-T-I-N-G. Shampoo, kastamit. So, nalpas tayo ti may panggep iti panagbulod. No, danto saludsudyo, ito no, madamdama. Tuloy tayo atoy may panggep ti silabikasyon. Ti ebkas wenno silaba. Dati sasawen tayo tatepelaeng nga ebkas wenno silaba ket may nga blat ti dila wenno awan sawsawir na apan nakisawang ti balikas. So, no awan no baliksen maminpinsan laeng awan ti sawsawir na awan ti tubtubeng na kata ti may nga ebkas anya dagiti kita ti ebkas mawagan dagiti ebkas akas may batay iti kita dagitoy babaen ti panagusar iti simbolo. A para iti paaweng wenno vowel, kenyo para iti pauni wenno konsonant. Ada dagiti ebkas may salaeng paaweng ti pakabuklan na. Kaslalay iti daytoy naikabil dito yung pagarigan. Ited, dijay umununa nga ebkas, may salaeng paaweng. So, ti simbolo na, may nga a. Dato'y may sapeng klase ti ebkas, dati dua nga agabay paaweng. Kaslalay ito'y yung ti pagarigan dito eyo, aw, hamit nga ao. Tanong ko mano ao, akit dua nga nga dijay may isa nga ebkas kumajay. Dijay o may samit nga ebkas. Dati kati diptong min natoy. Dua nga paaweng nga nagabay yung may salaeng ti panakaibalikas na so diptong atoy. Aw, auto. Ti may sapay nga kita wenno klase ti diptonggo wenno ebkas iso tay may sa pauni ken may sa paaweng kaslala iti bunga magabay ti may sa nga pauni ken may sa paaweng. Adamit dati ebkas nga may sa agabay ti may sa paaweng ken may sa nga pauni kumuno na dijay paaweng. Slide ito yan ti pagarigan tayo dito uppat. Adami dagiti ebkas may sa ti pauni santo saron 22 paaweng. As lalamanen iti datoy adto yung ti pagarigan tayo by Larina. May sa paaweng JB, may sa pauni JB, may sa nga paaweng JA, may sa na paaweng DJI. Yung no baliksan tayo by kuna tayo. May sa nga ebkas. Ta DJI AI sa jacket diptonggo by Larina. May kumano ate kanya face to face ta mabalintay nga agi-interact na dagos. Tapnon di magati karabuko. Anapay digiti addo mga kita ti ebkas. Dua paaweng ken may nga pauni. Kas iti yan to'y balikas nga komunikas yon may samit lang ebkas iya yon.
Ti sa balipay, may sa pauni, may sa paaweng, kan may sa pauni manen. Kas lalay iti ato'y example tayo, bolsa, yay umunang ngaybkas, bol. May sa pauni, sa paaweng, sa manen pauni. Damet dagiti ebkas nga dua pauni ti umuna santo sarunwenti may sa paaweng. Kaslala kuma prito. Jepi kan R. Dua nga pauni sinaruno ti may sa paaweng. Prito. Sa balipay kat datoy may sa nga paaweng sa sarunwenti dua pauni. Kas iti pagarigan nga eksperto. X. EKS. Umuna may sa nga paaweng sarunwenti dua pauni. At dami dito ebkas na agabay ng umuna ti pauni. Dua pauni santo sarunwenti dua paaweng. Kaslalay iti ato yung example tayo ito. Empleyado, inti balikas nga empleyado, di jay plea, may sang ebkas ijay. Hanya plea. Malaksid surutan tayo, di jay ibagbagada apo almario nga kantay tiway, di kat empleyado, kung nananukan, ngem sana may sang ebkas ijayan. Dua ano ka ebkasin ijay, pleya, kung na empleya. Ngem kada tayo iti Ilocano, awan jay may sang ebkas ijay, empleyad, jay plea, yan ta empleyado, empleyado. Sa balipay nga ebkas, dua pauni, santo maysa paaweng, santo manen maysa pauni. Kasi iti plancha. Plancha. PL sa sarunwenti paaweng nga santo maysa manen na pauni. Plancha. Sa balipay, klase ito ebkas, dati may sa pauni, sarunwenti dua paaweng, santo manen, sarunwenti, may sa pauni. Kaslala kumaita ito'y action. Action. Dijay may sa nga ebkas lang ijay. Dati kunakon. No, surutin tayo ito'y bagbaan ni Apo Almario, ni Apo de Lima akit. Aksyon, pananano ko ijay. Kamtay tiway. Saan no kan nga may sang ebkas? Aksyon. Ngayon, iti panangisurat tayo ng Ilocano, may sang ebkas ijay syon. So nga, S-I-O-N. Ti sa balipay a klase ti ebkas, dijay may sa pauni, santo sarunwenti dua paaweng, sumarunon to ti dua pauni. Kaslala iti nuang. May sang ebkas na ta, nuang. Yung kantay ti W na, ijay ko nuang. Kung ano kan, dua nga ebkas no kajayan. May sa diyan no, may sang ebkas met tiwang. Yung saan, hana kasi iti panangisurat tayo, iti nuang. No dikat di may sang ebkas lang diyan, nuang. Sumaruno, nga klase ti ebkas, datay agsaruno a dua pauni, santo may sa paaweng, sarunwento manen ti dua pauni. Kas iti atoy, yan ti transportasyon, dato'y agsaruno ti dua nga pauni, santo at dati may sa paaweng, sarunwenti dua pauni. Yan may sa nga ebkas na to, trans. At dapay sa bali, dato'y dua agsaruno ti dua pauni, santo sarunwenti dua paaweng, santo manen sarunwenti dua pauni.
So ate triangulo ako natin tatayin. Hanya triangulo. Hindi ka when triangulo. Triangulo. May sa nga kasi triangle. Sa bali pa datoy may sa klase tebkas. Dua a pauni, santo may sa a paaweng, sarunwento ti talo a pauni. Kas iti shorts. SH, dua pauni. O, may sa paaweng. RTS, talo a pauni. Nagita klase ti FCAS. Tatan, ano, ti kano silabikasyon, ti may sa balikas, may batay dito iti grafema, no, nakasurat a simbolo. No adda dua, no adda agsaro no adwa pa aweng. Kunana iti 531. No adda agsaro no adwa pa aweng. Oh, kura kayo kat adda makaisturbo ng beng. Okay, ikaw pala dyan. Kanya. No, kunana iti 531 na yan. 5.3.1. No dagsaruno adwa pa aweng no vowel iti uneg ti maysa balikas kabukbukudan man wenno nabulod ti umunakit na isipol iti nang saruno a pauni ano pa nun? May isipol iti nang saruno a pauni ket ti may kadwa may isipol iti saruno na pauni. Kas nasa oni Joel iti Rabi kat adda kita medyo makunkuna pa lang ano nakunkuna na pa lang nato na isurat tarabay tayo no daduma adda dati confusion iti panangusar iti balikas ng saruno. Yung nakita tayo mente espiritu di ko espiritu ato paganurutan segon iti di example nga nated ito ato tarabay kas lalas saan akas diya kumati panakausar ato saan niya umiso diyan ng saruno no sinaruno nga no susar dito siguro kasi ti sa una kumada to 531 Nyam second met kadi kanya po editor Class Rambaod na kwada gito yan na agaasan na gito nasakit na hindi mo na lang edisyon ti Tarabay. Ket medyo may ibusan ti baterya. Ibos na baterya to laptop tayo. Ti ko na kumadati kati tadi kita na usar met lang ehemplo dito no pagarihan dito kat na usar. Isumat lang. Ti ko na kumating paglinte pagganurutan. No no adda tallo no adupay nga agduduma pauni ngagsasaruno iti maysa balikas. Ti umuna adwa ket may silpo iti paaweng anang saruno ito ket ti mao di may silpo met iti sarsarunwen lang kunana. Ti bagbanad toy datoy umuna adwa ket may silpo iti paaweng sarunwen lang kunana sinaruno datoy datoy dua. Kasla ti sinaruno na datoy i. So mai kabit wenno mai isilpo datoy KS ite mo ulang paaweng nga sinaruno na ya ket di met maudi nga pauni may isilpo tay jay sumaruno paaweng di met lang yan ta yan ta experto
So di jay umununa nga paaweng na isilpo ijay yan tay umununa nga no mariro. Di jay umununa dua nga umununa pauni may isilpo tay jay umununa nga paaweng. Kat di jay maysa nga maudi pauni mai silpo ijay yan ta sarunwen na nga paaweng. So, eksperto. Nisalibikate tayo, eksperto. Kastamet iti ex-komunikado. Ex-komunikado. Kasi iti panaka silabikate na nuko apo. Transportasyon. Transportasyon. Iti transformer. Transformer. Ket notimet umuna iti tallo nga sarno pauni ket M wenno N ket ti sumarno adua kadagitoy ket uray anyaman kadagitoy. BL, BR, DR, PL, TR. Ti umuna pauni no kwa ya M wenno N ket naisilpo iti umuna paaweng anang sarno itoy ket ti mao di adua may silpo met iti sarsaruno na pay wenno dua apaweng. Kaslala ko may ti alambre. Dijay makita tayo nga dijay talong sa saruno nga pauni ket M. Nuti umula ti talong sa saruno pauni ket M wenno N ti sumarno adwa kadagitoy ket oray anyaman kadagitoy BL, BR, DR. So alambre kunana no kati panaka silabigate na. Alambre. Balandra. Balandra. Ultimate empleyado, empleado. Control, control. Hana control, hana kasi control. Ultimate templo, templo, san at templo. Yamket di templo. Iti met sumaruno nga paganurutan iti silabikasyon no dapat nga sasaruno apauni iti uneg ti balikas. Ti muna adwa pauni ket may silpo iti paaweng anang saruno itoy ket ti mao di adwa may silpo met iti sarsarunoenda paaweng. Ito'y talo nga pauni upat nga sasaruno ito'y example tayo extra KSTRA. Ti muna adwa pauni ket may silpo ti paaweng nga imununa so extra. Eksklusibo. Eksklusibo. Extradition. Extradition. Explosibo. Explosibo. Ni, nalpas gaya men. Dahil ti nagpatinggaan na ito'y bagi asinalay sa itata arabi ket isubli kayon ken ni subli kayo ken ni Ana. Kasano no kan mangisubli? Manong, Yes. kasi atan manong ta naglobat deti laptop kon kas ada digiti sa ludsuden yung kakabsat. Mabalin nga i-chat into i-chat box when no mabalin iti grace kayo ti hand tapno ma-acknowledge kayo ta mabalin yung diretsuan nga damagenen ken ni Mang Mario dijay sa ludsudyo.
I-chat yun to lata ito'y chat boxen no ada saludsudyo. Dati pa kamo ni analisa kakabsat kati tigan no evaluation form para ikarabi ada dijay link na in pana dito yung chat box. When apo tapno maala tayo iti e-certificate paki-fill out man dijay apo. Kadagitay ka anana manong mabalin nyo nga i-copy paste dijay nga link kasi hangko nga makita iti kanyakon ta na-disconnect ka ngamin itay ket jakmet makitan. I-copy paste ko yun to comment lang. Ito yung When sir? message. Ayan, there you go. Pakisumbatan yung man daytoy nga evaluation form apo para ka daytoy nga rabi ilaeng daytoy. Dayto di para idi Kalman. kalman di lecture ni Sir Joel sumaro nun to nga maited. At dati saludsudyo ako ano saan yung namungan kadagi jay na diskuti rita tay. Kinagpaiswan na ket dati kasman lading ako na ni Joel Edi Rabi nga adda kita medyo riro iti panakay type na siguro ano medyo ada pa lang room for improvement iti tarabe tayo. So nga kasi at no maidano nyo babayan ti atoy intay pa nagsasarita tata. No ada kita isan yung kasla anamungan well Tain tayo medyo man, ada ti adda ng panagduadwayo chat kada box. gito nga paganurutan. Awan samet agdamag manong. Awan samet. So When? no awan agyaman na ada gito nagkunat ang giyaman just kanina pumariyo kan ma'am ana kun ana to ning bagtarabite amin ni Apo Ray Pelemon Agra kastamit ken ka Apo Ray just kanina met may bagarabi yung met kastamit kay diat dumapay kakadwa tay tata kunani Sir Salirik Andres ado tinaadal ko manipo di rabi ken tata kunana dakkel ti pagyamana ka po ni met Ma'am Edena Havillo ni bagarabi sir agyaman at tingkay panangi-share knowledge ti ortografya agyaman kami matapo ni dapat ditoy ni Ma'am Lawrence Sevilla ni bagarabi sir ma'am no ti kasano nga rod ti spelling ti Sanggunian sir Sanggunian Wenlo Sanggunian sir ti palangis spelling tayo ka datoy ko datoy muno nang imbangam jay Sanggunian dati ada double G datoy agsa nan dati Sanggunian member kayo pa di apo wenno Sanggunian bayan secretary Sanggunian lo Sanggunian Sanggunian dati Sang-unyan no kwan. Sanggunian Single. dati Sanggunian kati ko ngamin datoy Tagalog ng termino ate sangguni ang bayan sangguni ang bayan ayan just ang ginamet Ma'am Lourdes Pinaldo so no one summit nasong batak di jay may panggati sanggunian niya double G duwa nga G no teko na ni Apo Joel sangunian kunana no kan no may sanga G pakiulit yung form para sa
evaluation form. Ni Apo Ria Rebullado ni Bagarabi ite kano. Ita Apo ate link. Inkabil ko pa ijay manong ijay Yan ta Facebook page Facebook tayo. Live. Kadagiti agdengdengay iti Facebook Live. Kinabubuya ti Facebook Live mabalin nyo ti mga alakan numero lang dato panmed lang ni Annalisa dato yung link. Well, Dato nalawag met ti panagkunak tila problema lang narigat niya ikabesa piman banana ni Apo Eliser. Uri sakmet narigat akang lagi kabesa Apo Eliser Erise. So nga itugtugod ko lang tamit no kano mapantayo dyan ta pagpapanantayo ito tarabay. Ken kanayon met lata konsultaren tayo ito isot pa nakabiblia tayo. Nakabiblia iti panagsurat ha. Awan sa metan adagat pa awan sa nalawag kanong anang arod dati ko na ni Kwatdi maulit-ulit mabalitan met maulit-ulit adenggan ito yung dati yung Facebook Live Facebook when manong. dati met tarabay adamet dagiti in post ni Roy Aragon kaniti adu makakadwa tayo dati digital copy ti tarabay dati soft copy ti tarabay mabalintay nga sa polen ijayantay digija post ni Roy Aragon ken do remed na kami to mabalin met nga ako malaksikan ni ko ni Ana no kabelan ti sekretariat to nga may bonom dagitoy hindi kunakit panglakaan di dyan kunak nga mabalintang i-download di dyan in-post di kita kakadwa tayo. Tarabay, ito ortografya. Ipagsasaw ng Ilocano. When manong, natin nga ro din manong, let's call it a night. Okay. Diyos tagni naman iting kay panagdengeg. Ken panaki andi nga iti ati first virtual dapayan tayo. At sapay ko tultuloy kayo hindi nga malpas. Itong bigat ninto Apo Editor Cles Rambaud ti ag lecture. May panggapnat lang iti ati ortografya. Di kita dumapay paganurutan iti ortografya ti Ilocano pagsasaw. Same link timet lang no kwa mano agkikita tayo tumanan dito virtual room kakabsat. Let's call it a night nga Ruden. Okay, good night and good night. advance Merry Christmas to everybody. Good night po. Good night.